Biswanath alongri Gohpur LAC keparlo Uttar Karibil Karbi LP School Juipathu aklam along Biswanath Karbi Kurpho Amei keseng amei kepaman pon. Pini Vosik achiklo niphai 19 Bhomkuru arni Biswanath alongri Gohpur LAC keparlo Uttar Karibil Karbi LP School Juipathu aklam along Biswanath Karbi Kurpho Amei keseng amei kepaman pon. Pini bangso amei kechari pon lake Karbi Kurpho Amei, Tiripi Amei ameiphu Tonsing Bey pensi mei chari ponlo. Lapen mei kepha alamthe kongchunbang Boleshwar Hanse pensi than pachini pon. Lasonsi pini bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake Karbi Recho Ramsing Ronghang lapen man kedo Kathar Bura, Ongdung Longri Habe atum chetongdun. Karbi Anglong, Assam, Karbi akhei, lu, kehum thek, itum, Karbi Kurpho Amei keseng along, ini choro palo, ansi choro aphrang seta, ansi kachingrum kachingrum aphan si ini lagi, choro palo, alang choro bikin, keseng atum aphan si to, alang ding along, sini to ke, pati alang salo, lasi, nai tong ahi pulo, lasi, nelitum, loving to cha, non, nai tong thek, kopai na pet si, do, beda, pati choro palo. Sai angdeng ateng pen Karbi Kurpho Amei Biswanath Longri Amei keseng pon along meiphu Dilip Tisso, rap meiphu Purna Tokbi, kongchunbang Joysing Rongphar, rap kongchunbang Sing Teron aphan arpu chepek ponlo. Bonta bangso amei ingthim lim pen seng ponpelang. Prapjin pen arpu kachepek paplengsi Tiripi Amei aphan pale thupo pusi birta ripdunlong. La Karbi Kurpho Amei jitu nangkeseng labang ke ning arongpik alam lo mane. Athe ladak Karbi Anglong pen ladak alongri, ilitum ladak alongri abang ke mane ritu ta vangvelang, kethe ta vang, habe pinpo ta vangvelang. Non amei abang ke laso akeseng arni habe ta nanglelo, pinpo ta nanglelo, ritu kethe ta nanglelo, lasi ning arongpik pen lapen bahira ke ajat avelo mane. Ining arong pen bahira ke. Tangte pini dak Biswanath Longri Amei abang seng pontanglo ma? Kalang, seng pontanglo. La komat ma hansi arpu koson tong pek ne asapso than pachiniji ma? Arpu abang ke jonon ta nanglitum nangduilo, neli chethan pa ta nangnaklo, neliphan abang ke mane ladak lapu Bihali mate ladak Bihali no ladak Tehelem Chapori along mane laso amei nelo, lasi anke non neliphan si arpu abang nangpeklo, neli abang president iklo. La Biswanath Longri Amei along ameiphu. La, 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 la. Ako secretary abang ke hala Purno Tokbi. Ako chunbang atum ta do iklo he. Mane neli amen abang mane hompurno longle la. Non mane phone pen jogajog di puri mane ilitum hompurno amen abang mane long ikpo mane. Dak Arunachal pen ta nangchetongdun do lapen Lakhimpur ta tepok ikhet, lasi labangso Longri Amei along Lakhimpur lapen Arunachal atum aphan ta keparlo ponji lapuson kopine kachesik do ma? Kachesik abang ke labang ke ne ta ili ke Karbi isivet apot, lasi mane kadokave chingrumpet abang si kemelo mane ladak. Pangrumpet abang si kemelo mane chingrumpet abang si kemelo pu ajar abang lo neli abang ke. Ladak ining district belek jam halatum aphan ke ponpe pu alam abang ke mathaji alam avelo ladak, ining ako rakam avelo ladak abang ke. Tangte kepajutsi la Biswanath along kedo Karbi arat atum aphan nanglitum kopine choningri ingtung ma, ba kopine pu ingtung ma? Kachoningri ingtung abang ke lahenlo jo, mane ilitum mane dhorom akhetrot chelang selet inangne, chininda inangne, apak adhorom atum no, pen ako nelitum abarim atum ta apak adhorom aphan ta hijimje, nangtum ke Christian pinak, nangtum ke ako aron kimi pinak, lason abang ke nelitum ke ajat ta ninda ta ave, pen ako alang ke mane ave, ako kadokave ta kavedet si kemeji mane. Anke ilitum angri isi dopo, angdon isi dopo, kachinghon dopo mane. Laso adhorom pen abang ke ilitum chebahak nangpo. Ako mane laso adhorom alam abang ke pavedet ra ili Karbi pu ante Karbi isivet pu abang si ke mane kenangpo mane neli mote abang ke. Pinpur me, pini bangso amei along Karbi Kurpho Amei, Tiripi Amei, Longri Amei lapen Havar Amei ahin pen bang 100 sose atum alohi aman pen chetongdun. Lasonsi mei along ongdung arat atum chetongdunsi mesen pen sai do-an ta pachun ponlo. Pini nangtum Biswanath Karbi Live pen dak nangkahumri, itum Karbi Anglong Karbi Kurpho Tiri Amei, Diphu Lumajong pen dak bangsi pini dak keseng nangkok athe Karbi Kurpho ke akaprek badu ta avelo. Nang neli dolo, nihang dolo, Kuta dolo, Rongkhang dolo, Assam angkang, Meghalaya angkang, lam dosta Karbi, anke Karbi Kurpho ke, ok isi, bi isi, khei isi, mai isi, hala bangso nangkachonghumri. Dak Biswanath chot kali, all Assam along kedo le punon, Meghalaya le kedo punon, Arunachal along kedo Karbi punon, ha, Bangladesh along kedo Karbi aphanta, itum Karbi Kurpho pen, pini asonthot along tin ta humri dami pen bor-iji, lapen along tin ta itum hemtungpi kikim aphan itum along tin ta. Dak Biswanath alongri along kedo a-Karbi atum Karbi Anglong pen elam eki jutang jubat kadokave isivet ladak vang pen lasi laso aputhak nangli kopisi pupo? Laso aputhak neli kipu abangke ilitum chopachoi longte ansose. Pini haputa Rongkhang Karbi, dak Karbi hang kai cheprek ave. Alam punon, alun punon, jutang punon, jubat punon. Lasi muthe isi abangke ladak abisa la kidar abangke hala pen kapur ne, neli ta vangpin apot, labang non aphrang pen abangke Habe Pinpo, Lindok, Dili Pator, Senot Meji, Karbi Recho ta puthot nelitum nanghumri tiri, hala kubisar pen kubisar kapachetonji aphansi Karbi Kurpho abangke nelitum seng nangkok. Pini ladak Ingthim Lim pen Karbi Kurpho Amei, Biswanath Longri Amei seng pontang lo ma? Pini Ingthim Lim pen senglo. Ad hoc committee an senglo. Kadokave president, secretary, dun maiphu, lapen dun kongchunbang. Kadokave bangkre phobak dak seng pontang lo. Kardom, neli men ke Kiri Teron pu, neli kevang ke Arunachal Pradesh, Itanagar, Hollongi, Mikir village pen. Lapu nangkachetongdun ik ke, lapu ta arleng do iklo, lason lo, mane neli ke kelang ik mane, o lason ta dolang ma, ma lason ta klem ik theklang ma, lahai chetong, lapu nangli pini Karbi Anglong asor ta vang iklo, pini lapu chetong ik etlo. Lasi neli ta ning suri suri pen, neli ning karong pensi kurvang thutlo. Ladak Karbi lahai anta thekdunlo ma, la anta chinidunlo ma pu lahai neli ta ning arongdunlo. Lahenlo si, lapu pajo pajo noi, aji noi seta ilitum ke cheklangdunde ta kali, cheklangdun nangpo non ke. Apor ta avelo ilitum. Non ke cheklangdun nangpo. Non le lahai le thekdunde redunde pute kalilo. Lasi ilitum abangke lahai ili havar lahai chetong nangpo. Lapu kali, lapu he, lapu det, he, lapu det ke chokchelo lasi. Ili Karbi hijan pute Karbi hijan si chetong nangpo. Nohok pirthe ne dono. Nohok atok anon ne dono. Seta lapu program pute nangchetongdun nangpo. Nangli Arunachal along kedo a-Karbi atum aputhak kopisi puji? Nelitum kelang ateng ke ladak pen nelitum Arunachal arleng atum abangke similar pik nelitum ke. Similar pik mane pilo, pindeng sumpot ke-en ta, chingki chethan ik ta, non jutang jobat pusita similar o. Make sense. Isivet lo nelitum ta. Ladak kosonsi kardom pene kipi ma hadak ta lapulo. Nelitum ta. Nanglitum Arunachal along la chojun choku adam asar lapen la karhi karje chomangkan laheihui non ta dobom ma? Dobom. Kalang. Do iklo bom la, puthak ta Rongker pu ningkan isi pen. Laso Rongker ta klem ik bom lang. Hala jutang jobat la chojun chomangkan lahai ta do ik bom lang. News Desk Report, Biswanath Karbi Live.